31 olaydan Komrat dolayında 16 kişi, edisi Çadır dolayından hem sekizi Valkaneş dolayından. Komratın hem Çadırın bolniţalarında 100 er kovid-19 ilaçlaması için var, ama onnarda er şansora kalmadı, nışannadı Gagauziyanın saalık koruması başbakannıın başı Svetlana Duleva. Использованы все возможные помещения для того, Her eri, nereyi yakışêr koyalım hastaları, dolu. Komratta kovid-19 hastalıını ilaçlamasınnan dört bölüm zanaatlanêrlar. Çadırda taa iki kat, terapevt hem nevrologiya bölümneri açıldı. Инфекционного отделения ещё два этажа, это и неврологическое, терапевтические отделения под ковид. Svetlana Duleva nışannadı, ani aar hastaların sayısı gün-gündän pek büüyer. 119 hastanın arasında 50-si pek zor hastalıı geçirerlär, 42 proţent hepsinin arasından onnar pek zor ilaçlanêrlar. Bu sayılar pek büük. Nışannandı, ani geçän afta kovid-19 hastalıınnan şkolaya gidän uşaklar da hastalandılar. У нас есть, к сожалению, Bizdä var altı olay, açan üürenicilär hastalandılar. Uşak başçalarına gidennerin arasında, şükür, yok, ama var üç olay terbiedicilerin arasında. Üüredicilerin arasında geçän afta bir dä olay olmadı. Педагогов за прошедшую неделю на сегодняшнее утро пока не зарегистрировано. Taa sık olêr ölä, ani polis olmayan insannar korkêrlar bolniţalara danışmaa. Svetlana Duleva nışannadı, ani bu iştän korkmaa diil lääzım. В отношении пациентов, которые нуждаются в лечении, вне зависимости от того, Bakmayarak ona, ani var mı, osa da yok mu insanın polisi, o hep okadar parasız ilaçlanêr kovidtän. Eer o hastalandıysa da, onu nicä aylä doktoru, ölä dä bolniţada kovidtän parasız ilaçlêêrlar. На уровне стационара. И госпитализация, и лечение за счёт страховой компании производится. Önemli urgulamaa, ani pandemiyanın çeketmesindän kovid-19 hastalıınnan Gagauziyada 8108 yaşayan hastalandılar. Geçän afta Moldova devletindä her gün belli olardı binär olaydan zeedä kovid-19 uulaşmasınnan. Alöna Terzi, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.